Game na sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang tabuka bibelta sian pesalmen bido 40 mamuka sian ayat pitu rodi ayat 10 sada. Asata jaha marsikat sorin laus tapai hutihut hatana songonom madidok. Dang lomo roham dipilian si potongon doho si panganon dituraho pinggol huduasa dang dipangidoho pilian si tutungon dohot pardosaon Jadi kuma tidak mengawa dipangido rohaku do patupahon lomoni roham ale de bataku jala di parsitongaan ni rohaku do patikmi. Daku tabunihon hati gorammu di bagasan rohaku. Sayhu pabua-bua do hasit tongammu dohot hatua ummi. Daku porso asini roham dohot habonarammi tuluhutan nabulun. Itu saat nak. Horas madi hita saluhut nak. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Somalna bororolas ni roha meragam do na pinatupa niyak kanamarlas ni roha. Na parjulu may olodo dirayahon songon ulang tahun. Adong mamuse di bayan pesta kecil-kecilan. Adong mana mangat tuluar, manang mangat di restoran. Manang adong muse di nalahu bertamasya. Dang alani libur, alai lau bertamasya, alani las niroha. Adong muse na basahat ton pilihan na tuhuria. Adong muse na pasahat tok kamuliateon tuaka na posoni debata. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Denggan doa kaulau ni. Denggan. Alaya dong na dumenggan na pinasahat ni debata. Marhite-hite turpukon. Molotapar rohaho na laniyaha do parpesalmen maddoki. Bolo diaya onom tajaha disi torop akahalongangan dohot sakap-sakap di baheko humoko pamia le Jehovah. Ninna Tuhani. Alani diulahoni bana malomoni roha ni debata. Tanglo mo roha na mamereng pilihan si tutungon. Damang dainang godang do halak salah persepsi. Salah persepsi na di dia. Asa hujalo pasu-pasu hupasa matutuha peliaku. Asa hujalo ganup nasa akan adinggan songon nasinakapan ni rohaku hupasa mapeliaku tutuha. Baliksa. Adong musedo. Ala suadong pasu-pasu dia udang tarbahenau mamelehon. Peliaku. Gabedang ron tupar sauran nina porsiai. Gabedang olo omar saur dia kapar punguan namar tangiang. Gabi madau jalalam dau. Damang dainang na dua isa diri pengasala persepsi diganup nasa kana porsea. Soala ni pabahenan di jolmai debata masu-masu. Bukan karena kebolehan kita, bukan karena kemolekan kita, bukan karena ketampanan kita, bukan karena kemampuan kita, tetapi karena kasih Allah. Karena itu rencana dan kehendak Tuhan semata. Parholong roh hado Jehovah. Jala luhut na dihaholong. Songon na di bagasan
lubang na bagas do parpesalmen. Songon na di bagasa godung di dok ibana. Alai di boto ibana do bohado di nalaho patupahon na denggan makana di dok ibana di ayak walu. Jadi nikuma idama nungaroa ma buah buku na sinura taringot tuau. Buku na tapeopon bibelon bohado hita di nalaho madok tu dirita riko nai bibelon dia. Tui sedo bibelon bolo didok secara global tu saluhut na jolma. Alai na parjolo sahali hita pribadi lepas pribadi. Makana didok buku na nilehon ni jahu bade bata natar surat tuau. Nasina kapan ni jahu bade bata taringut tuganup nasa pribadi tak surat di bukun. Dang alani hita alani di batado. Dang alani hita buku tersurat alai di batado. Molotungpe margajang aka prosesna, molotungpe meragam akadalanna di bayi jahoba di bata alai sakapna baluahon, sakap damai sejahtera. Tahu lo ini? Tahu dukot do dirita tu hatani di bata. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ayat sia didok dipangi do rohaku do patupa holomo ni roham ale di bataku jala di persitongaan di rohaku do patikmi. Nga dijakot di buah buku ya manginang alai dung di lapati dijaha ditangihon miyam mahatani Tuhani di bagasan nasa rohana laos patik naidis parsitongaan ni nasa ati-ati ni jolma. Imana margogoihon, imana patupahon ganup nasa aka kontrol di ganup nasa parngoluota. Tahang dainang na hinaholonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Lalu tabereng namasan wayang di bangsot taon naong tatangyakon nakanin. Wado gerakan-gerakan namasa sian tingkatan ni mahasiswa masyarakat kekritisan na mulai muse terusik bangsot ta mulai terusik alania ala dangadong dope kesadaran idia donasi tong si ulahononna jala ikut diulahon au sura luhut na mardala di patron nabe manang di rel nabe dangadong namar langkar mardala di aturan nabe rulna ngajelas di patupa alai tindakan-tindakan na molot apar rohahon sude bangsota dak kolam masyarakat alai dohok do tu tingkatan di pamarentah damang beda nati kos ikon dohono do nati kos jalan nahurang ikon sipati kos jala sipatureo alai di dia rasa pangatusioni kalau tapar rohaho ditikiri suku mahasiswa aka wakil ni rakyati do dia lusi taralus do suku-suku ni sudah hitang ngama mereng viral duin waing ate viral duin nah bongot perwakilan ni mahasiswa tu dewan tu gedung ni dewan isa diri manang wakil rakyat asiro hati songoni maka kapasitas na dope di tongah-tongah di bangsa damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus tutu molotung tahangoluhon ganup nasapati kita kolat datar surat di son manang tu dia pehita mangalaka ngadiod dihok kita ngajaga kita ngamanat kita dang rabba sebe makatai dang rabba sebe mangalusi dang asal-asal nilalahu bertindak alai bagas laos nunut mahita mangulah hodi
Asatung taruli hita ganuk nasana porsea. Rancangan damai sejahtera itulah rancangan Tuhan bagi kita. Bukan dikehendakinya kita jauh dari Dia atau kita harus mati oleh karena dosa, tidak. Dan alani pabahenatan, alai pabahenan di Jahoba di batara tahamulia tehoni, ima margogoi hok kita. Di bagasa kamaulon, tetap madok mauliate. Totong madok tu debata diganuk nasa mauliate. So nakane kami bercerita, dung rouda sa nasao tiki. Ale polado ya te. Ye sa tetek nauti doi ale bolo say manete na mangalata doi nidna. Bolo naking polado ale di piga-piga ngalan. Ale bolo akadongat tamadok mauliate ma Tuhan ditangi hokoro tang yang nami. Dinggat doi belum nurut kita. Mauliate ma Tuhan ditangi hokoro tang yang nami. Dinggan ale adong nadumenggan siani. Adong nadumenggan. Ada orang soro udah nih madok mauliate do. Mauliate ma Tuhan pos dorohanami ditangi hokoro tang yang nami. Idok to songon. Manang ditikiro do pasu-pasu di poto madok mauliate. Ditikiro susah di dok maidan pasu-pasu gak di pusat-pusat ate. Taong. Hamaolon doh las niroha sadala doi molo luhut na do parngoluota naung tarsura pati ni debata di bagasar rohata. Ay luar biasa hamaolon na dialami di sidauton perpesal menon. Luar biasa. Saya terus do naing ma ditubak ko di mana. Moloradi bangso tahun alo politik mata dok. Nadigatihon ni si Daud, si Saul. Ate lang romorohan ni debata su si Saul. Ikomonang do si Daud, jale ko ni mana do na manguluo bangso nay. Luar biasa ate, pabahenan niaka na jahati sa diri. Alay to gudo hita disi, margogo do hita disi. Galepe hita di bahena kanamasa di bagasan portibion. Galepe hita di bahena kacuaca. Alay damang doho dahilang parto diotai sotong magalek. Disido hanguluan, disido lasni roha. Marlasni roha ditiki roh aka manang ragam niakan amasay. Damang dainang didok napatuluhon jalan aparpudi. Naung dijaha, naung diameton hatani debata. Manang naung uduk kita tuhata di debata. Ikot takas yang aka parbari taon. Ikot takas yang parbari taon. Jadi do halak Kristen marbarita. Didok dia 10 sada. Dakku tabunihon hati korammu. Dakku tabunihon hati korammu. Mulo tumpe portibiom madok sisugo madok na dinggan manang madok na tigor sisugo may. Ale parjulu nak kita merasa tigor jo. Olo do gabi patotang ate. Manang gabi marsi tanggingan. Itu si pata. Iko boy do marsi jaloon. Ale ko berengo di dia na tigor si tutu. Jala beralasan, punya referensi. Referensi haporsiaon. Ikonadong do dasar berpijakna. Jala di baritahon hati koran nai marhiti pabahenan unang do. Ala Kristek kita na porsia di Tuhan. Ale bolo dibereng akadong atanasik kita sarupa do nasida. Buaya di san buaya do di son. Kambing di kampung sendiri, harimau di kampung orang. Belum menurut tahu, tak tikus dopi. Alaina pasti molosya debatado hita manang tu dia pe maringanan, manang tu dia pe marhaujahan. Ikut debatan apa ujakon, jala ujak hati korani, hati koran di debata. Ay kola debatado hati korani. Jalahita didok binalaho pasahaton hati korani.
Di bagasan rohaku nina parpesalmi. Saihu pabua-bua do hasit tongammu dohot hatuaumi. Tak kinarwana di pabua. Alena dingganna do di pabua. Sedia luluat taharwa-harwaun na siya debata. Portibion nga mabaritahon harwaun ni hapor siyaota. Menurut nasida. Ukuran nasida maragam. Palagi na parpudiot tabigiate. Sinasadaon, dohot nasadaan, dinalahu berdebat. Manang neng pajuppa, dang perlu si perdebaton, nga jelas marasi. Si perdebat tonot-tot di si. Diulahom ma. Diulahom kaporsiaon nabi. Molo hitala Kristen taulahon ha Kristenota. Taulahu kaporsiaon tay. Tampolo po si perdebat-debaton. Kudak dohala na yang berdebat. Belum menurut tahu dan apa lapor lui diulahom manasit tongiyat. Dakku porsoa sini roham dohot haponarami tuluhutan nabulun. Jadi kotar barita doi jalai kosahat doi. Ikon tarbarita do partigor do jahuba di bata jalan apa sahaton hati goran jala para siroha do jahuba di bata dakka bunion dang tarbunihon ganuk nasa asini rohan. Atong damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus luhut nama hita ringgas jalamanotong mameot di bagasan rohat tabi hata nang patik di jahuba di batang laos taulahon mai tabaritahon mai ala naung miad doibana di bagasan rohat tak ima namargugoyok kita atong sadihari nape diaka tiki namarragami dohot masa namarragami ikon jahuba di batado nagabi hasahatan diganup nasa parangulunta tapelehot dirita ima na pinangido ni di batang dadas pilihan-pilihan na asa dang marlapatak kita tapasaha pilihan tatu jahuba di bata marhiti huriana alay rohat tadang yas alay pabahenat tadang tikos unang tapilihon siyan panakoyon unang tapilihon musiala korupsi hita ate daong dang pilihan kuatni alay mangaleseng itu hat do warni alay neng bolomar sangap do jahuba di bata diganup nasana porsiai taulahon mamilihod diri na parculu manang dia pena taulahon berarti ima piliata do jahuba di bata. Hidupmu adalah ibadah dan hidupmu adalah persembahan. Ido nadi pangido jahuba di bata tuhita saluhutna. Atau ngamanginang dipake di bata mangulutak. Tapalowas ma di bata mamake hita. Tapalowas unang tabati. Unang alani rohatta, unang alani pikiran, unang alani jabatan, unang alani pangkat, unang alani habuyon. Unang alani malota ate aleta paloas di bata magula di hita asa tarpasu-pasu mahita di portibion sahat rodi salelek-lelekna amen.